nya ke le go bolaiwa le gane bello a shashitse go senya ka go mpolaya ke tse gore bothata ke eng ke mona mo diponong a ntlhaba ka ntolaneng ka dithipa mola o mongwe a ile a nkiša mabitleng a gona kua ntolaneng gae ko ngwe ka nore ge ke dutse ka nore ke dutse ke no gotse le gore ke no bona noga ga ke thoma ke re ke a ba bitša gore tla le bone noga she noga ile no disappear a ipile molete a ntšhupa ka sethunyanya ka go nthuntšha a fetšang poloke mo lebitleng le e le gore ba gešo ba ka sese gore ena go diragalang ka ntolaneng gore ena ke hwetše kae ene tšatši la gona o mpotsišitše gore ena ka mogageno ena o rile go e tšo a laela mang se seng gape-gape ke bone motho re nka se mo tlhalose ka leina mara ke motho wa kgauswi ke a mo tseba a epela dihlare ka molantolane mola ke itinya ka gae a re mphole ka senyale le bile le ka se berekene lapa le shuka nnete a re bereke a re nyale le wa re go ke re ke a bereka bile tšhelete gona e moriele ntolaneng seo ke bona molaba ntshena ngwe mpontšha pono gore ba beile molaba gore o mongwe mo go lena ka mogae ga ka tlatla feta mo namile go ara gore o tlo felela ke bophelo ka taba kotsi ya ntolaneng ya koloi ana mo T junction re le ra re tswa lenyalong le lengwe la cousin ya ka be ke le story mo ga re tla mo T junction ye re bolelang gwa a e bolelang gwa tswelela koloi engwe ya thula koloi ya rena mahlatsi ya rena be yema ba folosa auso mongwe be le story le rena mo wa lorileng gona ngwanabo ke re sho wile a kry-a kotsi gore se se mo a lorileng medikwe we go ene ge e sa ntšhiwe gona gore le ba bang ba batho ba sa tlo kry-a dikotsi ka ge e le gore ka matlho o bone ka pono o bone